Юрий здорово. Здорово. Үтүө күннэ. Пожалуйста, кэсэтиэххэй. Юрий бастан туран биэлибэр кэлбиппэр улахан махтал буоллун. Уонна тон тута диэххэ буолла. Дьэ арҕааҥы санкцияларбыт сабыдыалларын туһунан кэпсэтиэх. Ити теманы хаса да биһи манна таарыйа сылдьыбыппыт, эксперт кэлэн кэпсээн барбыта. Дьэ хака эригэр бу төһө сабыдыаллыаҕай, төһө сабыдыаллаан эрэри диэххэ буоллаҕа дии. Эбэтэр ити илин диэкки олоробут диэххэ буолла. Ол иһин арый сымнаһыар дуу, балаһыанньа хайдаҕай? Оттон олох боростуйдук этэр буоллахха географически биһиги Хыантыртан ыраахпыт. Хаамай оттон бу санкция биллэр холобура хирэ бу Москва тулатабыл. Биһиги ыраах буоламмыт манна диэн эттэххэ бюджеккэ санкцияттан туох даҕаны биһиги куһаҕаны пока көрбөккө олоробут. Холобура бу хылаҥарда прогноһунан көрдөхпүтүнэ бюджеппит уонна бу республика хайдыытын көрдөрүүлэрэ былырыыҥҥытааҕар лаппа үчүгэйдэр холобура. Даже тутуу өттүгэр холобура бу ыһыл даже бастакы квартал түмүгүнэн 15 бырыһыан былырыыҥҥытааҕар холобура үрдүк үрдүк көрдөрүүлээх олоробут. Онон этэр буллахха биһиэхэ ити тиийэн кэлэлик ол гынан барантан биллэн турар хайдах даҕаны биһиги саамтыйаттан туллан түһэр кыахпыт суох. Оннук арыыларан хаалбаппыт. Оттон биһиги хаамай биир тутаах компаниябыт олоруоса биһиэхэ доходнай холобура дохуот өттүгэр хаамай элбэх хуумманы биэрэр тэрилтэбит ити санкция кыбыллан олору олох чуолкайдык алроса тэритти да быытынан уонна халайааччылара туох эмиэ личный санкциялаах ороллор. Оттон билигин ти туохпутугар киирдэхпитинэ эмиэ оттукпутугар киирдэхпитинэ таас чохпутугар эмиэ халайааччыларбытыгар бу Якутуголь учредителлэригэр эмиэ санкциялар бааллар. Онон бу мин өйдүүрбүнэн 105 сыллаах бюджеты таҥарбытыгар итини биһи чуоккайдык билэрбит буолуо диэммин сүрэҕим таайа Оннук бу. Ото ти этен аһардыҥ дити Колмар халаяччыта Севилева диэн буоллаҕа дии. Киниэхэ санкция биллэрдилэр хэп. Онтон була биир өттүнэн ти ааспыкка Санкт-Петербургдааҕы экономическай форумҥа эмиэ элгэ ууга олох чааһынай Россия үрдүнэн бастакы дииллэр быһылаах. Аан бастакы чааһынай хуолун дьэ бу айааҥҥа диэри диэн да биһи тута сылдьар дии. Ол аата иһин таас чоҕу бу дьоппуоннар холобур чарҕааҥҥылар ол биһи тааспыт чоппун улаханы ылбаттар да буолуохта. Дьоппуоннар ылбат буоллахтарына итиннэ дьэ улахан мэһэй үөскүө да бу элгэ уугарылан көрдөххө. Вот эми география оруола холобура биһигиттэн бу хахариттен холобура таас чохпут себестоимоһа биллэн турар улахан буолла хоту иһиргэ таас чоҕу хостуур Донбасс чоҕу ол ити ким Кемерово чоҕун кутуна ол иһин хайдах даҕаны биһи таас чохпут ыныраа диэки барар кыаҕа суох ол аата биһиги изначально олох бу тугу кытта илиҥҥи дойдулары кытта эрэ сыһыаҥҥа үлэлэһэрбитигэр бу онно эрэ барар кыахтаах кулубута таас чох буолар буолла. Ону биллэн турар бастакытынан биһиэхэ абырыыра диэн хаамай биһи таас чохпутун туһанан олорор бу Кытай. Кытай бака олох наһаа чуоккай союзник буолбатах гынан баран биир тутулахлар санкцияны биһэ биллэрбэк Онон холобур итеттүнэн ыллахха таас чохпут барар основной хайыската холобура көмүскэллээх курдук. Оттон биллэн турар итиннэ Корея бар, эппитин курдук. Корея эмиэ кыттыспакка олорор. Дьоппуонньа бар. Итилэр буоллаҕына билигин санкцияны холобура биллэн турар Америкаттан улаханнык улахан хабыдыалга Америка хабыдыала киирэн олорор дойдулар быһыытынан холобура санкцияны көмүскэһэллэр. Санкцияны ылаһатыыллар гынан баран мин өйдүүрбүнэн күүстээх санкцияны кинилэр ылбаттар. Кинилэр хайдах эрэ улаханнык таарыйбат, ол холобура правительство салайааччыларын холобура Япония киллэрбэт курдук санкцияны диэн олору олору улахан баайды хаҥараннар туһаналлар. Онон баран чисто экономическай өттүгэр мин бу илиҥҥи дойду дьонноро итинэн өйдөөх дьоннор киитэрэй дьоннор итиннэ холобура бу Кытайын эмиэ холобура оннук көрүнэр буолан холобура мин санаабар таас чохпутугар улахан холобура Япония мин санаабар аккаастаныы хуа диэтим тоҕо диэтэххэ Япония туох да хостоммут практически этэр буоллахха аҥардас билигин ылбыт эрэ боппуруоһа буолбатах холобура ханнык баҕарар бу таас чоҕу да хостуур буоллун бу тимир урдаатын да хостуур буоллун, көмүһү да хостуур буоллун, алмааһы да хостуур буоллун. Хомойуох иһин хаамай туттар технологическай оборудованиелара техникалара ыарахан холура холура хири хири хастыр техника. барыта элбэх өттө Америка киэнэ катарпиллардар эҥин уонна бу Китай эҥин диэн тохло японскайдар бу. Ону ити өттүгэр ыарахаттар олох чуолкай бу биһиги хостут тэрилтэлэрбитэ бааллара олох чуолкайдык көһүннэ. Итиннэ үлэ бара турар. Итиннэ этэргэ дылы элбэх технологияны ылбыт аккардах ылбытын бэйэтэ бэйэтэ билэр. Кытай республиката бар, инньэ гынан биһиги оттон бу правительство дэһинэн уонна тэрилтэлэр бэйэлэрэ даҕаны бу Кытайы кытта күүстээх ибээһи уруккутан туталлар этэ, бүгүн өссө күүһүрдэриэххэ наада. Уонна бу биһиги бэйэбит холбута союзнай туох доҕордуу республика Белоруссия холобура итинник техникалары эмиэ холбута оҥороллор. Улахан Беласайын курдук холобура өйдүүрбүнэн Алроса Белаһы кытта үчүгэй дуогабардаах Беластара аҕаланнар холобура ити кыра карьердарга билигин даҕаны үлэ бара турар. Итиэнэ ити холбук буолуон сөп. Огунан баран билигин үлэлии турар холбура бу оборудованияҕа запчас булааһына ыарахаттардаах. Ити мен аабар биир хаамай бу кутталлаах хаамай холобура ыарахан хыаналаах холобура санкция буолуон сөп диэн биһиги Онно хыаналыыбын холобура. Онто Алроса диэн этэн аһардын дии. Ити аналитиктар буоллаҕына балаһыанньа биир өттүнэн эмиэ куһаҕан курдук буотах эбит дииллэр тааспыкка бэҕэһээ көрөн аһарбытым холобур чэ алмаас барарын курдук барар эмиэ даҕаны били штучнай табаар курдук буоллаҕа дии ол гынан баран эмиэ даҕаны эмиэ кризис буолан дьэ хайдах буолабыт дииллэр ити эн этэн аһардыҥ холобур 2008 сыллаахха били кризис буолбутугар Гохран атылаһан абыраабыта дии алмаастарбытын билигин былырыыҥҥы көрдөрүүтэ үчүгэй оттон быйыл хайдах буолуой туох дииллэрий Онтон аһаҕас источниктары таарыйар буоллахха Бу ыйынар өттүгэр Алроса бэйэтин хос активын миирнэйгэ холору ыыппыта, ыллааҕытын. Итиннэ итинник вопрос холбута нэһилиэнньэттэн киирбитэ, үлэһиттэртэн киирбитэ. Онно бу генеральный директор Иванов Сергей Сергеевич эппиэтэ маннык этэ, холобура кини эти чиэһинэтэр дигинэн биһиги бу билигин кимиэхэ сырьёну биэрэ олорорбутун кимиэхэ атыылыырбыт хабылаах информация биллэр. Тоҕо диэтэххэ, биллэн турар интэриэһиргиир доҕордуу буотах дойдуларбыт элбэхтэр буолла. Онон кини этэр холобура биһиэхэ аһаҕас Индия баар диир, биһиэхэ аһаҕас бу Кытай баар диир. Ити Кытайдары кытта, туохтары кытта, Индиялары кытта биһиги билигин сыһыаммыт куһаҕана суох. Итиннэ доллар үлэлээбэт, итиннэ бу бэйэбит национальнай валюта Кытай юаня буоллун, Индия рупия буоллун, холобур итинник туох үлэлиибит. Онон билигин биһиги уопсай бу батарар холобура объеммутун улаханнык сүтэрбэккэ олоробут диэтэ. Олох чуолкайдык барытын аспат. Гынан баран инньэ диэн буолла, онон көрөр буоллахха холобура АЛРОСА билиҥҥи балаһыанньата ити хос актив онно киирбит информацияны ол официальный информация буолар холобура генеральный директор илиититтэн уонна кини холбуйааччыларын хаҥаларыттан холобура мин бэйэм истибитим быһыытынан билигин финансовый өттүттэн улахан ити туох проблема билигин кинилэргэ суох Биллэн турар, маан аһан итин курдук оборудование хапчаас боппуруоһугар күүстээх үлэ наада, ити үлэ бара турар. Итиннэ бу республика правительствота Россия Россия правительствота көмөлөһөр диэн буолла. Онон бу быйылгы холобура дивиденд холобура даже ааҕыллыытыгар холобура пока наблюдательный хэбиэр дивидени поддержкалаабакка олорор. Ол гынан баран мин итэҕэйэбин биһиги даже сүтэрбит суммабытын дивиденнэн ылбатахпытына атын өттүнэн ылыахпыт диэммин эрэнэбин тоҕо диэтэххэ АЛРОСА билигин финансовый состояниета туох тунучулайтахха устойчивый кыахтаах диэн ол ата харчы принципе бар ити харчы холобура бу акционердарга атын өттүнэн холобура киирэн республика биһиги фондалардаахпыт холобура фонд будущего поколения диэн холобура итилэр через биһиги ыламмыт холобура бу республика бэйэтин бүддьүөтүгэр даҕаны туһаныаҕа уонна бу биһи муниципалитеттарбытыгар сүтэрэр дивиденнэрин сабыахпыт диэммин эрэнэбин уонна итинник үлэ барар. Ньиэп-газ туһунан кэпсэтиэх холобура ньиэп-газ тан эмиэ киирэр дохуоппут эмиэ улаата турар бюджеккэ. Ону буллаҕына били аммаһа тэҥнээтэххэ иһин хаҥаата дуу хайдаҕый били урут олох алросаны эрэ көрөн буолан диэт эбит буоллаха билигин ити ньиэп өттө эмиэ элбээтэ диэн буолла дии. Тэмитинэ тиэмэтэ холобура биһиги бу кэнники кэмҥэ Ити Штыров Вячеслав Андреевич эрдэҕин президент эрдэҕинэ улахан республика өттүттэн улахан былаан ылыллыбыта. Ити былааны Российскай Федерация правительствотын иһинэн Фродков бэрэссэдээтэлэрдэҕинэ көмүскээһин барбыта. Онно холобур Вячеслав Анатольевичка баарыһы оҕо мүттэн биэрбиттэрэ. Или схеманы көмүскүүрүгэр. Да, схема 20-20 холобур көмүскүүрүгэр. Ити холобур схема ити бириэмэтигэр сөпкө оҥоһуллан, холобура билигин бу биһиэхэ чэпчэки диэбэппин, холобура это уопсай биһиги республика хайдыытыгар ити киирбит параметрдар буоллаҕына. Инньэ гынан холобура биһиги бу билигин олох чуоткалдык аһаҕастык этэбит. Биһиги билигин алмаастан эрэ холобур тутулуктаах буолбатахпыт. Биһиги ньиэби бу ньиэби гааһы хостуур холобур тэрилтэлэрбит күүстэрэ лаппа күүһүрдэриэххэ наада. Итиннэ мин этиэм этэ бу нэһилиэнньэ элбэх боппуруоһу биэрэр, араастаан бары эппиэттэһэ сатыыбыт гынан баран сороҕор тиийбэт баҕар бу бүгүҥҥү биэриини бүгүҥҥү иһиттэхтинэ көрдөхтөнө баҕар эмиэ итэҕэйиэхтэ тоҕо диэтэххэ холобура бу биһиги маннык улахан баай тэрилтэлэргэ чааһынай тэрилтэлэргэ льгота биэрэбит бу итиччэ баайдарга биһи бэйэ хаччыбыт оччо элбэх дуо диэн сыыһа өйдөбүл тоҕо диэтэххэ биһиги льгота диэн боростуйдук бэриллиити инвестиция диэн государственная инвестиция диэн холобура почти 91 скважина бу аҥардас биһиги биэрбит льготабытынан ол хуумматыгар скважина оҥоһуллар Бу холобура Таас үрэх нефтегаз буоллун холобура кинилэр ол льготанан туһананнар холобура тоҕуһуон ол скважина оҥороннор аҥардас объемнарын түөрт аҥаар төгүл үс сыл иһигэр холобура үрдэттилэр. Холобура үс сыл иһигэр холобура биһиги ол льготаны биэрбэтэхпит эбитэ буоллар холобура ити ити объем нефть кыайан таххыбаппа. Хостоммот. Ол хостоммотоҕуна налог на прибыль хуох, налог на имущество хуох, Ону биһиги ити икки төгүл, холобура икки төгүллээн холобура итинник льготаны биэрэммит ньиэспит уонна газтан киирэр билигин харчы АЛРОСА киэнин кытта почти тэҥнэстэриэххэ наада. Ити эмиэ холобура ыыппатын этэр буоллах аҥардас холобура нефтэн киирэр холобура бу 101 сыллааҕы дохуокка налог на прибыль 102 миллиард. Ити мен гааһын эппэппин холобура итиннэтин холобура. Те уопсай хыппарын Ол аата бу аҕыйах хас миллиард льгота ылан бараннар 102 миллиард оҥороллор. Да, холобура холобура ити. Өссө биллэниэхтээх буолла. Холобура билигин олох рекорднай туох ити объем хостонон турар холобура. Онон ити льгота олох билиҥҥи туох олох бириэмийэлэр кыахтаах льгота итинник итинник льготун абыт күүскэ оҥорон иһиэххин. Оччоҕо биһиги бүгүн туттар ол харчыбытын угаммыт, холобура, биһиги кэнники кэлэр поколение кэлин бу кэлэр туохха көмө итинтэн хаалан иһэр барыта. Оҥорон баран холос скважина холоро оҥорон баран ите барбаттар. Скважина хаалар. Ите буйому костуу турар. Итинтэн биһиэхэ налог күүскэ киирэ турар холобура. Оннук бу тэрилтэ бэйэтин хаччытыттан бу ыраах иһэр тиийэн онно ол үүттээн угарыгар баһаам элбэх хаччыны барар буоллар. Ол онно булгуоталааннар чэ бу чэпчэкитик диэн киирэн бараннар биһи бюджеппитигэр өссө эбии хаччыны төлүүр буолар буоллахтара дии. Оччо итин сөптөөх налоговай политика ыытыллар. Ити кинилэр бэйэлэрэ туһам холура ыланна туһаммата. Кинилэр уопсай бу скважина оҥорооһунугар холура эбии скважина эбии скважина оҥороһун. Онно туһаналлар. Онтон эргиллэн кэлэн холура биһиэхэ налог быһыытынан кэлэр, ол биллэн турар этэбин объем аҕыйах холоро уон сылтан тэҥнээн көрдөххө бу холобура уон сэттэ уон аҕыс сылларга түөрт аҥаар төгүл элбээтэ. Бу итиһигэр холобура бу биһиги льгота биэрэммит объеммутун үрдэппиппит был. Быйыл оттон дьэ бюджеппытыгар кэллэххэ туох диэн этэллэр. Хорох Россия ылан көрүөххэ икки дьэ хыл икки саҥарыттан бюджет арый мөлтүө дииллэр. Аны туран була былырыыҥҥыныга холобур былырыыҥҥы быйылгы бюджеппит буоллаан хаһан даҕаны этэн аһарбыккычча хаһан эрэ хаһан даҕаны элбэх дохуот киирдэ диэн. Тэп ити билиҥҥи бюджет уонна чаһыл аҥаарыттан балаһыанньа хайдах эн этэн эһиилги диэтиҥ батта быйылгы сана этэҥҥэ диэтиҥ дии. Бюджеппит ча төһө хайдаҕый? Аха уонна дохуоппут төһө улаатарый? Оттон туох уопсай бу региональнай бородууксуйа оҥорон таһаараһын холобура 5% биһиги былырыыҥҥытааҕы холобура. элбэҕи оҥорон олоробут. Биһиги бу ыһылаҥардаах дохуоппутун көрдөхпүтүнэ, холобура почти уонча бырыһыанынан элбэх дохуоду ылан олоробут. Билигин холобура бюджеппит ыһылаҥарыгар профицитный бюджет буолан, олор биһиги ороскуоппутунааҕар дохуоппут почти 3 миллиард курдук суумманнан элбэх киирэн турар. Онон биһиги бу ыһыл бүтүөр дылы туох баар ылбыт эбээһинэстэрин барытын толоруохпут диэммит чуолкайдык өйдүүбүт. Биллэн турар бастакынан бастатан социальнай эбэһээтистибэлэри. Оттон ыарахаттар баар буолуохтара бу тутуубутугар. Тутууга ити билигин даҕаны кулар хыана ыарахан тутуу материала ол гынан баран холобура ити гынан баран тутуу материала аҥардап сассаансыаттан эрэ улаатта диир эмиэ сыыһа буолуо. Тоҕо диэтэххэ тимир холобура үрдээһинэ бу специальная военная операция буолуон инниттэн былырыыҥҥыттан хаҕаламмыта. Итиннэ этэ араас биричиинэн этэллэр. Төһөтө кырдьыгын отон Таска харадылаабыппыт иһин специалистар билэллэр буолуо. Отон маһалар буолаҕа холобура мас билигин холобура биир куб обрезной кулар доска ыһыаната 30 тыһыынча тиийэн баран билигин холобура ити бу бэҕэһээ атыылыы турар тэрилтэлэр холобура рекламаларын көрбүт көрдөхпүнэ 23 24 буолбут түһэр. Түһэр. Ол иһин мин бу тутууларга, конечно, ыарахаттардаах буолуо диэммит чуолкайдыыбыт. Холобур, биһиги ылыммыт инвестиционный программа улахан гынан баран бу тутууну холобура ол толорорго хаччыта баар буолуо. Онно ол хаччытыгар били тутуу сыаната үрдээһинигэр онно биһиги хайдах эппиэттэһэрбит буолла. Итиннэ холобура сыл бүтэһигэр иэстээх таххарбыт буолуон буолуон сөп улахан холобура тутууларга Уонна социальнай өттүгэр холбура туохтаан улахан проблема холбура уох диэн көрөбүн. Отон этерим курдук ити 23 сыл бюджетин таҥарга ыарахаттар бааллара баар буолуохтара санкция син биир биһиэхэ тиийэн кэлиэ. Ото ити бэйэ дохуота диэн холобур тохтоон астахха эн бэйэҥ холобур хастаһыл бу бюджетный комитет халайаҕын дии. Холобур ыһыппарна эттэххэ холобур икки сыллаата үс сыллаата бэйэ дохуота хас этэй? Аны билигин буоллаана билигин төһө буолла диэн. Холобур, мин киирэрбэр бу бюджетный комитеттеки холобур аҕыс сыл хаайан кэллэҕим. Бастакылга холобур этэр буоллахха биһиги дохуоппут бэйэбит оҥорон таһаарар дохуоппут 110 миллиард курдук этэ. Билигин холобура 106 почти 170 миллиард буолла холобура. Бу көрдөрүүтэ улахан холобура почти 6 миллиардынан холобура. Ити ити барыта ити мааҕын имиэтэн аһарбытым курдук бу биһиги халаяччыларбыт бириэмэтигэр сөпкө холобура туох оҥорон диэххэ сөпкө сөп хайысхалары буланнар сөпкө дьаһананнар бу биһиги Аҥардас олоросуттан иҥнэн хаалбакка бу күүстээх тэрилтэлэри киллэрэн холору бу Сургутнефтегаз буоллун Транснефть компаниялар холобура бу Транснефть газовай турбабы буолла нефтяной турбабы холору выстуа вообще биһигин таарыйбакка ааһыахтааҕын бириэмэтигэр хөп түбэһиннэрэн холобура бэйэбитигэр ыламмыт бу итинтэн киирэр объем холобура сүүрбэ отут миллиард аҥардас ол биир быһаарыттан холобура итинник сумма холобура биһээ билиннэҕэ уонна холобура газ өттүгэр эмиэ газ өттүтэ боростойо суох гааһын холобура биһигиттэн барар гынан баран ити холобура биһи кинилэринэн холобу Нерюнгри Алдан дьэкуттинээҕи гаастааһыҥҥа холобура кинилэри кытта чуолкай үлэ бар уонна бу социальнай объект туттааһыҥҥа эмиэ Олор итиннэ үлэлэр бааллар. Ол иһин биһиги бу күүстээх тэрилтэлэри тэрийэммит, олору киллэрэммит, олорго этэргэ ити Льгота биэрэн дьэ. Холобура кинилэр оннук льготаны холобура көрдөрбөтөххө ол баҕар кинилэр вообще киириэ буолар. Кинилэргэ оннук льготалаах атын сиргэ холобура бардахтарына холобура биһиги итиннэ эмиэ хүлэрэбит олох чуолкай буоллаҕына. Тэ биллэн турар итиннэ экологическай өттүттэн олох күүстээх контрол наадатын биһиги бары олох күүскэ өйдүүбүт. Мин да билигин этэбин туһаныллыбатах кыахтар бааллар. Мүччү туппут кыахпыт баар. Бу экологическай өттүттэн ити араас холобура сөп хамсаныылары общественный экологтар хамсааһыннара оҥорон холобура биһиги ити холобура удобрение оҥорор химический завод ити биһигиттэн барбыта механабар улахан хомолтолоох. Амурга турар диэн Амурга туран билигин кини почти миэхэ араас информация бар ити холобура бюджеттэригэр Сүүрбэ миллиарды спокойно толороллор диэн. Биир тэрилтэттэн. Биир халбыттан диэн. Биһиги эмиэ ону үтэрдэхпит дии. Итинниги холобура биллэн турар экологтар, общественный экологтар оруоллара хайа баары туттан улахан курдук. Ону биһиги өйдөтөр үлэни бу кэлэр тэрилтэлэр холобура бу дьону убаастыылларын, бу дьоннорго дьиҥнээх сөптөөх сөптөөх диэн буолла дьиҥнээх информацияны биэрэннэр бу дьону өйдөтөн холобура кинилэр үлэҕэ киириэхтээхтэр диэн холобура холобура эн ол экологтар тэйитэр буоллаххына биллэн турар бу киһиҥ атыннык хуруйан таһаарар буолла онон олох чугаһатан көрдөрөн иһитиннэрэн холобура алроса билигин экологическай политикатын көрдөххө олох любой эколог бу Ньурба Бүлүү бөлөх оройуоннара буолан хаһан баар эттилэр да тиэллэр главный инженер хаһан баар кинилэр батыһан көрдөрөн кэпсээн өйдөтөн холоро биэрэр үчүгэйин да көрдөрөр куһаҕанын да көрдөрөр кистээбэттэр ити бар буолуо итинник буолла холоро биһиги улахан тэрилтэлэр киирбит киирдэхтэринэ биһи дохуоппут биллэн турар бу бэйэбит оҥорон таһаарар дохуоппут уонна биир хаамай кылаабынайа бу биһиги дьоммут нэһилиэнньэбит үлэлээх-хамнастаах буолар буолар. Билигин биһиги холобура төһөлөөх элбэх оҕо билигин киирэн бу улахан тэрилтэлэргэ холобура үлэлиир Ити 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 өссө күүһүрүөхтээх биллэн турар. Аны ити федеральный трансфер туһунан хэп эмиэтен эн билэҕин бу хас сылаһыллата биллэ турар дии. Онно ата хахайры биллэрин курдук бу Дагестан кэнниттэн баһаам элбэх хаччынлабыт федеральный бюджет оннук көмөлөһө олорор, сыллата элбии турар. Бу маны турасабытыгар Госдума дьокутааттара диэххэ Ил Дархаммыт бырабыытыстыба төһө хайдах үлэлээрий уонна бу Геннадий бюджет комитетигэр баар буолбатта. Онно олорор биһа табыгастаах быһылаахпыт. Ааспыкка салбан биэриигэ көрөн аһарбытым былырыын. Онно чобатык эппитиҥ, ол ону те истээри гынабын. Бу дотация диэн холобура билиҥҥи Россия финансовай систиэмэтигэр олох наадалаах ити холобура хаччы. Холобура ити сорох дьоннор нэһилиэнньэ тиэрдэллэригэр бу биһи дотационнай буолуохтаахпыт, биһиги оннук элбэх холобура алмаастаахпыт, көмүстээхпит, нефтээхпит, гаастаахпыт. Тоҕо биһи дотационнай буолуохтаахпытый, тоҕо дотация биһиги ол үөһэттэн кэлэ биһиги бэйэбит оҥоруохтаахпыт диэн. Ити систиэмэ финансовай систиэмэ итинник. Ол иһин биһиги холобур дотацияны ылаттан холобура куотуо уохтаахпыт, кыбыстыа уохтаахпыт. Итиннэ холобур этэр буоллахха биһиги бу правительство өттүттэн буоллун, биһиги бу Ил Дархаммыт өттүттэн буоллун уонна итин аһарбытын курдук Галина Никитична Данчикова бэйэтэ холобур правительство бэрэссэдээтэлин үлэлээбит киһи билигин бюджетнай комитетка киирбитэ улаханнык туһалыыр. Холобура бу сүүрбэ сыллааҕы холобура бюджеты ылан көрөр буоллахха улахан мин дотацияны холобура биһиэнэ примерно 4,8 миллиарды ылар буоллахпытына 2019 сыллаах. 2019 сыллаах дотация сүүрбэ сыллааҕы буолла 19-таах 19-ка сүүрбэ сыллааҕы. Мин итиннэ олох бастакы расчет примерно 30 миллиард диэн ааҕыллар этэ. Ол почти сүүрбэччэ миллиарды сүтэрэр балаһыанньалаах олорбуппут. Итинник уопсай политика барбыта, олох харчы тиийбэт диэн. Били пандемия кэмигэр. Да, это харчы тиийбэт диэн, барыта то пандемия тугар барар диэн, ол иһин бу регионнарга барар дотацияны күүскэ быһыаххайыҥ диэн. Временно быһыаххайыҥ диэн. Ити холобура биһиэхэ охсуута олох күүстээх буолуохтаах, тоҕо диэтэххэ биһиги условия биллэр, биһи дотацията суох ити дотация биһиги биир хаамай основной источникпыт буолар. Холобура билигин биһиги 105 миллиард ылабыт. Уопсай дотацияттан холобура 6 миллиард буоллаҕына ол субсидиянан, субвенциянан ылар буоллахпытына холобура 105 миллиард федеральный бюджеттан бу билиҥҥи финансовай систиэмэ оҥорбутунан ылаларбыт. Итиннэ холобура ол 19 сыллаахха Галина Викентьевна холобура бюджетный комитекка Андрей Макаровка бастакы кэмитиэтигэр үлэлии бастакы сылыырка үлэлии олорон холобура олох хылаҥара да буолан эрдэ буолбакка олорон холобура комиссия председателя буолбута. Бу по бюджетным отношениям. То есть ити дотацияны бу тыырсар холобура правительствотын тыырсар хамыыһыйа председателинэн Галина Кентьевна талбыт. Ото мин итини чуокка диэн холобура Галина Кентьевна курдук опыттаах да биллэн туран дотация диэн Бу Дагестаны кытта Хакахира Магадан, олор бу Хоту Дальний Восток олора федеральный округун регионнар барылаллар була. Онон колор Галина Кентитинэ опыттааҕын, председатель быһыытынан опыттааҕын, туохха барарын, хайдах барарын, туохха туһаналларын билэр билэр киһи диэн холобура ити хамыйа турордаҕа буолу диэн мин хабаҕалыыбын. Хаһан историятын батын кэпсээн биэриэҕэ. Ол хамыһыйа быһаарыытынан ити 19 сыллаахха дотацияны быстарбатахтара. Россия үрдүнэн барытынан быһаарыгыннах. Ити ити оннук буолла. Дотациятын ол биһиги элбэҕи алабыккынан баран атын да холобура кыра бүддьүөттээхтэргэ кыра дотация да ол дотация улахан оруоллаах. Ону кини ити хамыыһыйата быстарбакка 100 даже эптэрэн ити да пандемия бириэмэтэ биһи өссө элбэх дотацияны ылбыппыт. Онон бу Галина Кентина бу икки созыв кэмиэ бүддьүөтүн кэмитиэккэ туох да туга суох олоро киирэн үлэлии сылдьар. Онон мин бу Галина Кентина улаханнык махтанабын. Кини курдук кыахтаах киһи бу үлэлии сылдьар буолан биһиги бу бүддьүөт өттүгэр урукку өттүнээҕи проблемалар, элбэх проблемаларбытын быһаартардыбыт диэн улаханнык хибигинэйэн оҕустут да. Это кини бэйэтэ улаханнык кэпсээбэт. Этиэхпин сөп. Тагами кэнтиэн бэйэтэ итинник киһи холобура хаһан да кэпсэнэ сылдьыбат, онон баран үлэтин олох холобура таһаарылаахтык үлэлиир диэн көрөбүн. Онон биһиэхэ биир хаамай холобура бу правительство уонна Ил Дархаммыт кэнниттэн холобура биир хаамай туһалаах тык үлэлии сылдьар депутат диэн итинник буолуохтаах. Биһиэхэ дьону ону өйдөөх тустаахтар. Ати эн 4,8 миллиард дедиң дии. Эте онтон ити билигин хас буолан? Билигин 6 миллиард буолда. Анардас дотацията, онтон таһынан ити субсидия, субсидия, субвенция те холоро ити хаарбах дьиэлэргэ киирэр холоро харчыларбыт ити бата биллэн 105 миллиард холоро биһиги федеральный бюджеттин ыла олоробут. Аҕыйах да улахан да. Ону дьэ кэлэ-кэлэ депутаттарга министр били тыл этэр дьэ Жондоров Айсен Сергеевич Бутуростан бессе бахачыллыбыт диэн депутаттар ону дьэһиги куоластыгыр. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар холобура бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэтинэн республика киэнэ олох күүскэ бу федеральнай харчыга үлэлэһэ сылдьаллар. Холобура ити харчыны холобура биирдик тиийэҥҥинэн ылбаккын. Биирдэ тиийэн кэпсиэҥ, туохтун дакаастыаҥ, манна халаһыйдыаххын наада, көрдөрүөххүн наада, ол ылбыт харчыгынан отчуоттаан көрдөрүөххүн наада, бу биир хоккуой ылбыппар бу икки хоккуой оҥордум диэн. Онтон эбиллэн-эбиллэн билигин мин өйдүүрбүн тыа хаһаайыстыбатын министерствота федеральнай өттүттэн олох күүскэ көмөнү ыла олорор. Маладьыастар диибин, олох бу биһиги Тыабыт хаһаайыстыбатын хайдыытыгар кулуура федеральнай харчы оруола улахан билигин федеральнайда билигин өйдөөтүлэр бу Хахай иһирэ төһө даҕаны ол улахан себестоимостаах тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорор буоллун бу бородууксуйата суох Хахай иһирэ Хахай иһирэ буолар кыаҕа суох диэн өйдөбүлгэ киирдилэр дии саныыбын. Биһиги оннук өйдөбүлгэ киирбиппит балай эмэ буолла. Бу тыа хаһаайыстыбата төһө да ороскуоттааҕын иһин биир тыа хаһаайыстыбата суох буоллаҕына биһиги хаха буолан бүтэбит. Ата былырыын били Айсен Сергеевич сорудаҕынан диэххэ бу эһини кытта көрсүбүтэ диэһи депутаттар этиилэрин эмиэ ылынан хордох биэрбитэ дии бу эмис улаатыннарын диэн. Ити итиннэ эмиэ дьаҕай улахан оруоллаах буоллаа дии. Холобура политическай быһаарыныы диэххэ. Холобура мин бэйэм эмиэ итиннэ бэйэм чуолкай толкуйдардаахпын. Холобура промышленность производство холобура биһигиттэн көмөнү көрдүүрэ дигинэн элбэҕэ суох. Толгуота диэхтэрэ. Толгуота буолуох олор. Итинник олор олох итиннэ олох итиннэ көмөлөһүөххэ наада. Ота тыба хаһаайыстыбата бу бэйэбит дьиҥнээх производство. Бу хаханы хаха деппит холобура бу тыа хаһаайыстыбата буоллаҕа. Биһиги төһө да куораккуларымы билигин ол бу үчүгэйдик олоробут диэтэхпинэ холобура биһиги тыабыт хаһаайыстыбата тыа иһирэ хайдах олорор даҕаны биһиги оннук олоруохпут. Оннук. Онон мин куруук этэбин бу хаха иһирэ дьигинэн олох дьоллоох дойду. Бу дьолун бириэмэтигэр туһаныан наада. Тоҕо диэтэххэ биһиги бэйэбит ынахтаахпыт хороҕор муостаахпыт хаха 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 хахалыы сылгылаахпыт биһи хаха ол онтон бородууксуйабытын хатаан оҥоробут билигин объемун улаатыннарыахха наада батарыахха наада ити барыта олох туһалаах экологически ыраас продукция биһиги халгыммыт ыраас уубут ыраас ойуурбут элбэх төһө да билигин баһаар буолбутун иһин биир ойуурбут олох баайбыт буолла. Ити баайбытын биһи баччааҥҥа дылы холобура күүскэ туһаммакка сылдьабыт. Олор билигин аан дойдуну ылар буоллахха бу маннык экологически ыраас холобура дойду олох тарбахха баттанар дойду хаалла. Онон мин бу холобура специальный военная операция син биир бүтүөҕэ биһиги кыайыахпыт диэн мин олох күүскэ эрэнэбин. Дьэ ол кэнниттэн бу хаха иһигэр холобура хайа баҕарар дойдуттан биһиги аспытын аһыы биһиги халгыммытынан тыына биһиги уубутун иһэ кэлэр киһи баласкан элбэх кэлиэҕэ. Бу буолуоҕа биһиги бюджеппитигэр киирэр холобура дохуот диэн. Бу ону ону биһиги билигин мүччү тутуох буолуохпутун наада. Ол биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын тутан хаалыахтаахпыт. Аҥардас тутан эрэ хаалбакка хайыннараммыт. Бу олох күүскэ бу хаха иһирин бородууксуйата диэн, хаха иһирин ынаҕа сылгыта диэн олох аар-хаарга аатырдаммыт кулар бу дугуйдаан Москва диэн Ити биир киһи оруола адьаха күүстээх буолуо диир. Туох баар ити регионнара бартыгар бу хахатынан баран иһэр. Өстө билигин уолун илдьэ баран иһэр. Ити олох ыһыаналаммат бу политика өттүгэр, имидж өттүгэр бу хаха иһирин холбор хаха иһиригэр маннык холор баайдаах эбит. Бу хаха иһирин эрэ баайа буолбатах, бу Россия баайа диэн өйдөбүлү киллэрэ ити дьон олох күүскэ холбор көмүскүөххэ, поддержкалыахха наада диэн. Онон мин аабар бу билигин тыа хаачыстыбатын биһиги поддержкалаатахпытына тыаҕа олорор дьоммутугар хаччы биэрдэхпитинэ, кыах биэрдэхпитинэ, кинилэр дьарыктаах буоллахтарына, кинилэр үчүгэй оскуолаҕа үөрэннэхтэринэ, биһиги олорбут үчүгэй дистааттарга сырыттахтарына, үчүгэй балыыһаларга эмтэнэр буоллахтарына, кинилэр бу Дьокуускайга даҕаны ол Россия хайа баара муннугар тиэр хаччылаах буоллахтарына, кинилэр итиннэ кыах холо субсидиянан да холоро биһи кыах биэрдэхпитинэ, итиннэ көтөр кыра сөмөлүөттэр баар буоллахтарына, атын да техника баар буоллаҕына, биһиги хахабыт сирэ олох балысхан хайдыга барыа диһан Юхан еще баатык ити ханааҕын эттин. Аны экономический прогнозка киирэххэ хаптаһыынабыт, экономический үүнүүбүт диэххэ. Атын араас араастык хылыктыллар. Итин трабан икки сылынан олохпут тупсуо диир. Минфиннер өссө үс сыл дииллэр. Хороҕор инфляция билин арыйхынабыт арый түстэ дииллэр. Тэн туох тиһаныгыны кризиспит төһө уһуой. Оттон манна билин тур политическай туох эмиэ оруоллаах буолла дии. Онтон хаамай куһаҕан туохтиахха бити борогоностур киһи хаамай куһаҕан холбура. Аннык иннигин тымдыктатан көрбүт суох дииллэр. Күүскэ бу билиҥҥи холобура биһиэхэ финансистарга холобура волатильный волатильность рынка диэн бар. Бу доллар буоллун холобура хайдах даҕаны хахалыаттын тымтыктарын көрбөккүнү доллар хайдах буоларын холобура Бу сүүс почти сүүрбэ буолан баран, бу билигин биоһон биир буола сылдьарын ким тымтыктаран көрбүтэ биир даҕаны экономист, финансист итини таайбатах Тайбатах. Ити холор мин бэйэм этиэм этэ биллэн турар санкция биһиэхэ кэлиэ, кини кыһалҕалара кэлиэхтэрэ, сыанаҕа охсуу буолуо. Ол гынан баран биһиги бу бэйэбит производстволаах буоламмыт, уонна ити производство бэйэтэ туһунан рыноктаах буолан, холобура бу санкцияларга туһан биһиги сыанабыт улаханнык үрдүө хуа диэн эрэнэбин холобур бородууксуйа өттүгэр. Иккиһинэн бу холобур санкцияларын туһанан ким эппэтэҕэ баары элбэх киһитини этэр холобур олох кыах биэрдилэр диэн бу вызов диэн бу вызовы биһи туһаныахпытын наада диэн холобур эти бу вызовы бу санкциялар Бүгүн быйыл эрэ хаҕаламматахтара диэн санкция бэртэ хаҕаламмыта. Итиннэ холоро мин куруук холобурдуубун, билигин да ити холобур этиэххэ сөп. Биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныллар техниканы оҥорору хатыыр буоллубут. Курут холоро мин финансистскайга үөрэммит буоламмын холоро Чипсильмаш диэн тэрилтэни күүскэ билэм. Чипсильмаш оҥорбут тыатын хаһаайыстыбатын оборудованиета сэбиэскэй хаҕана элбэх этэ. Төссө ону таһынан өссө байыаннай продукцияны оҥорор быһыылаах этэ. Итинник холоро күүстээх тыа хаһаайыстыбатынан техникатын оҥорор холоро тэрилтэрдээх этибит. Биһи уазикпытын бэйэбит оҥорор этибит. Билигин хомойуох иһин даже холоро КАМАЗы КАМАЗ ханна баара аатыра холоро Париж Дакар диэн раллига холоро КАМАЗ куруук кыайар. Ону Омук хапчаастаах. Отон ол ол эмиэ баар. Ол иһин бу уопсай ити Евросоюзка киирэммит диэххэ дуу, ити эмиэ мин санаабар ыраахтан токкуйдаммыт, быйыл токкуйдаммыт тактика стратегия буолбатах бу арҕаа дойдулар киэннэрэ. Итиннэ киллэрэннэр холобура бу Россия кыаҕын өһүлбүттэрэ диэн холобура мин бэйэм холобура өйдөбүллээхпин. Олата били туох диэн биир техниканы холобура киһи бэйэтин дойдутугар эрэ оҥоруохтаах диэн. Хапчаа двигатель онтон буолуохтаах диэн бары бу дойдулар бары бииргэ тэҥҥэ хайдыахтаахтар диэн олор ити политиканнан киирэннэр холобура биһиги хомойуох иһин УАЗикпытын даҕаны хатаан оҥорбот буолбут эбиппит. Миэхэ соһуттулар. Холобура УАЗик элбэх чааһа атын сиргэ оҥоһуллар эбит. Хата үчүгэйэ диэн кытайдар оҥороллор эбит. Дигэн УАЗига хайдах Россия бэйэтэ кыайан байлаан баай оҥоруоһуга. Онон холор бу санкциялар итиннэ биһиги олоро кыах биэрэллэр. Биһиги бу хэбискэ эрдэҕинэ кыахпытын холобура кыахпытын санааммыт, кыахпытын төттөрү таһаараммыт ол кыах ханна барый баар буолар. Ону таһааран холобура КАМАЗы бэйэбит оҥоруохпут бүтүн күлэллэр ол хеттон сыллааҕы маркалаах модели оҥорор үһүбүт диэннэр. Буоллун. Буоллун. Билигин отон итин биһиги бу ил түмэҥҥэ элбэхтик кэпсэтэр боппуруоспут кыра авиация боппуруоһу холура. Итиннэ биһиги олох прорывной, нучулай такад олох прорывной хахалыы балысханнык диэххэ ду сайдыыны биллэриэхпитин наада. Ити араас турист туризм комитета кэлэһэртэ Госдума киэнэ местное самоуправление кулара комитета кэлэһэртэ итиннэ мен хаста да эттим барыларыгар күүскэ олох былаах оҥостуоххайын диэн. Бары Госдума бу Дальний Востокка Уопсайынан кыра авиацияны, баҕар Россия өттүгэр кыра авиация баар улахан наадата суох буолар. Бу биһиэхэ хаамай бу уһук хотулар дьоннорго ыраах-ыраах олорор дэриэбинэлэрдээх нэһилиэнньэ буутунаах дьоннорго биһиэхэ ордук наада. Хаамай наада бу. Ол иһин манна олох күүскэ олох биэрэн, дигинэн ити ити возможность эмиэ баар холор Татарстаҥҥа, Казаньҥа вертолетный хобуокка вертолет оҥороллор, Ансат диэн вертолет оҥоһуллан баран ити тоҕо эрэ олох кыайан кыаҕын ылбакка сылдьар. Итиннэ ити эппиттэрэ бу байыаннай кыаҕа туһаныаххайын диэн холобур байыаннайдарга двигателлэр бааллар эбит. Ол биһиги ити техникатын бэйэбит гражданка техника олорор кыахта супер джеппит сылдьар диэтэ эмиэ баты импортнай буолан хаалан баран бу аэропорка кэллэххэ хас техника турар үстэ хас самолет двигателэ уох тураллар. Итини ыларга холобура биһиэхэ кыах бэрилиннэ бу санкцияларынан. Итиннэ холобура ол биир сыл иһинэн кыаллыбата олох чуолкай. Биллэн турар. Мин хыналарбынан бу хевискэ диэттэххэ пятилетка диэн буолуо. Мин санаабар бу пятилетка иһигэр күүскэ хамсамматахпытына бу ол пятилетка итогар биһиги Бу кыра авиацияламматахпытына, тыа хаһаайыстыбатын оборудованиетын өссө күүһүрдүбэтэхпитинэ бэйэбит массыына олох аан дойдуга олох кыахтаах бастакы инники таххар буоллахпытына миһэн абар биир сыл иһинэн да кыаллы диэн. Ыарахаттар, конечно, элбэх буолуохтара, элбэх проблема буолуо, сыана, это сыана үрдүгүнэн баран биһиэхэ баһа оннук наһаа барыа хуга дии саныыбын. Аһыыр астаахпыт. Производстволаахпыт диэн этээринэн. Уонна оттон этиим этэ биһиги бу тыабык өссө төгүл этиим этэбит. Тыабык хаһаайыстыбатыгар билигин олох күүскэ улахан бэйэбит болҕомтобутун ууруохпутун наада. Бу тыа хаһаайыстыбата тыбыт тыар төһөннөн элбэх хаччы оҥоһуллар, бу хаччы төһөннөн элбэхтик туһалаахтык туһалаахтык туһаныллар. Потому эффективно бу хас биирдии хокуйбутун уппуну уппутун аахтаах биһиги оҕуруот аһынан тыа хаһаайыстыбатын продукциятынан дьоммутун аһатар буоллахпытына дьон аһылыктаах астаах хамнастаах буоллахтарына үлэлииллэр бут. Онон мин өйдүүрбүнэн бу кылгас кэмнээх кризис буолбатах, бу кризис өссө элбэх уонна сылларга иһин биир биллэрэ буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран биһиги бу атахпытыгар турарбытыгар кырата 5 сыл наада буолуо дии саныыбын. Юрий Михайлович, дьэ бу 5 сылынан этэҥҥэ буолуохпут диэтиҥ, өссө даҕаны онтон ыарахаттар баалларын Ол батый этэҥҥэ буолуохпут гынан баран бу бэйэбит күүспүтүн, санаабытын түмэн үллээтэхпитинэ 5 сыл иһинэн кыайыахпыт. Кыайыахпыт уонна олох үчүгэйдик олох үчүгэй атын атын олоххо кэлиэхпит олох. Билигин билигин олохпут олох уларыйыаҕа атын чуолкай бу. Бу бу кризис холобура бу байыаннай операциянан диэн буолбакка бу билиҥҥи балаһыанньанан туһанан. Ол буолбатаҕа буоллар холобура атын атын ырай харах буолуох. Дьоннор боруобуна военная операция бириэмэтигэр оҥоһуллан биһиги ити дьолбутугар бириэмэтигэр оҥоһуллан бу аҕыйах сылынан аҕыйах диэн 5 сыл түргэнник ааһыаҕа. 5 сыл ааһыаҕа. Холобура баар 3-4 сыл иһинэн үчүгэй буолуохпутунан мин өйдүүрбэт инник түргэнник барыа уһугунан баран биһиги күүстээхтик, тулуурдаахтык хомоҕолоһон хахлыыга наһаа үчүгэй тылга хомоҕолоһон үллээтэхпитинэ тугу барытын кыайыахпыт, этэҥҥэ буолуохпут. Михаил, кэлэн ыдьыттаабыккар улахан махтал. Эйиэхэ үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри. Махтал.